Talwa bulan kalpasanan na irugiti Uplan Ultimate Grass Cutter iti Benguet. Nasurok iti 593 million pesos sigatad tinaparot ti Benguet Police Provincial Office kabinadang ti PDEA marijuana plants iti nagduduma a plantasyon iti probinsya. Ada detalye ni Audrey Villena. Buklan daytoy iti 2,360 kilograms a dried marijuana, 47,092 a marijuana seedlings, 305 grams a seeds, kan 1.5 million a piraso ti fully grown marijuana plants. Nailisama tinasurok 502 million pesos agatad ti marijuana sa Kibungan, Benguet. Kung ikukumpir mo ito sa first quarter last year is malayo ho yung accomplishment natin dahil nga po dito sa Uplan Grass Cutter 2026 natin is napatunayan natin na epektibo po siya. Sipod January, nangisayang ka ti Benguet PPO iti 91 a marijuana eradication sa Bakun, 50 sa Kapangan, 194 iti Kibungan, sagduwa sa Tublay kan Sablan, bayad asag may sa Atok kan Kabayan. Tututukan man itati opisina ti Kibungan, Bakun kan Kapangan, gaputi kada iti marijuana plantation site kadagiti a lugar. Iti mat first quarter itatawan, at danti na kamaga cultivator sa Sablan kan Tublay. Manamnamamot ang humatupay ti bilang dagiti na kumpiskar kan naparot a marijuana iti panagtultuloy ti Uplan Ultimate Grass Cutter. Sigurado tayo dyan na habang nandyan pa rin ay yung mga tao natin underground is aakyat yung value and then bilang ng ating mga nasisiran na mga marijuana plants. May sa kampanya iti entero a probinsya ti Benguet ti Uplan Ultimate Grass Cutter a panggap na alapdan ti illegal a panagmula iti marijuana. Adaan iti dua a klase ti approach ti nasawa kampanya. Ti soft approach kat pakairamanan ti massive kan napipigsa a revitalization ti barangay police, community engagements, kan panagtitinulong babaan kadagiti lectures, distribution of materials, participation iti brigada eskwela kasama dagiti corporate social responsibility activities. Bayat ati hard approach kat naipamaysa kadagiti operasyon kas iti marijuana eradication, panakatiliw dagiti planters kon cultivators, kan panakaipila ti kaso iti korte. Baban iti Uplan Ultimate Grass Cutter may tandudo ti na inkalintegan a panagbiag, panakasalaknib ti aglawlaw, kan napaut a kinatalgad ti komunidad. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.